Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáingga koum, macálla, zendila gorí ehón añárar zomir zinda óiye, zendila gorí ehón añárar akolor sukar de háththéng zinda óiye, endila añára, añárar aibó de aró noya noya fissán ziín asé, híin foijjonto, kiyamot foijjonto añára endila zinda demak wala, zinda nozor wala tágiyum bóli acá gorír. Onorá deikkó né? Ziyóttor maze mair forer, iín cóitanor dol toó, cóitanor jomat toó, hizbus cóitan toó. Hítara mair forilé mogor hítara kiyór kiyé noó. Ontu Saudi Arobottu hodúna bicí kothok, kiliyar andazor maze hotá hoitó de uggúa, hotábattára loi lagedde híba modorasáttu dáiye de héndilla forinná fuaibó, mani adámolottu aró homiriya, eé? Yían one, hítarar hélaf hotá hoóar dóijje. Óine? Héndilla aró dekíba, iín hákikotor maze hizbus cóitan ziín asé, híin kiyór kiyé noó. Ziyóttor maze hítarar uore Allar hókume saf foribó, hítara kiyór kiyé noóibo, ezzonore ezzone galagali dibó. Héndilla Allataalaye ziyóttor maze niki insán ókkolore fáisala goríyore ziín jonnotot zaibar asé, hítarar ki óibo de? Illa qílan saláman saláma. Ítara bicí salamotir sáte, salamator sáte hotábattára hoibó, adob akhlakor sáte, zendila huzur sallallahu alaihi wasallamor ala akhlak, héndila akhlakor sáte hotábattára hoibó. Ar ziínore niki Allataalaye jahannamot di felaibó, fáisala gorí, hísab kitab gorí baade, hítara beggúne afosor maze ekzone arekzonore galagali goríbo. Híin bodnosib manúic. Yá yó eçé duniyair maze yó alamot só. Ziyóttor maze mair foribó munafek ókkol kiyór kiyé noó. Hizbus cóitan, mani cóitanor etteba goré ókkol kiyór kiyé noó. Allah pake ki hoiyé? Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. E nobi, tuñí jihad goró kuffar adde munafikin ókkolor loiyóre. Hítarar uore sókti goró, hítarar thíkana jahannam, ar híyan bura zaga. Te añára onorá e munafek ókkol dóridde, iín munafek noó, munafek háre hoó de age híyan buzí lo. Eçé uottú uottú musolman né? Bútore bútore kafer ókkolor loiyóre, musolmanor ducmon ókkolor loiyóre rabota raikké, híinolla ham goré. Te eçé onorá suke noó dehó, añára suke noó dekí, Mog bagi, APBn fulicóti, baade entú ARSOr manúic óti beggín fúañre, ontú kokulóinna Kuran Córifor bout ahkam ókkolore inkar goijjé dé manúic. Óine, Kuran Córifor ze honó hotá mana noforé hoiyé dé héndilla molún, Allar laánot ítar uore. Te iín munafek noó néki? Iín kafer loi milaiya noó? Iíne noó né? Eçíya sáf gorí am tour uore hoódde ki, kúlle am hoódde ki, añára Mog bagir loi miliyóre decánoré basai. Óine? Tóile Mog bagir loiyóre mili dec basódde óile, koum basódde óile, tuáñra tó entú balazuri dóri dóri manúic ókkol loizai dór goi. Héçe ó misá hotá hoiyó, ziyóttor maze añár fua ó añár sámne dóri loizor goi, añár báina ó añár muúntu dóri loizor goi, añár báifottú añár muúntu dóri loizor goi. Tó aññí ki nizam mari sai táiggum? Aññí ki kettali goijjúm? Añáttu ki gom laibó? Tuáñrar fua uggúa héndilla di soó sai, kúcir sáte dibollá sai, tuáñrattú héddur honó dil asé né? Tuáñra tó híin nogoríba. Tuáñra tó koumor hók hái háiyore fuaindóre aró duniyar noóne ala dorozar taalim hásil gorai tuáñrar dóilla batfari cíkaibollá kucíc goríba dé na. Eé? Añáráre kiyólla héndilla bekibot buliyóre mone goijjó? Tóile tuáñra bútore bútore kafer loi milaiya, e añára Ruáingga koum ókkol iínoré hoó diya munafek. Walláhi iínoré hoó diya munafek. Walláhi, walláhi aññí tin motto kosóm hái hoiyí, Allar azmot wala namor, baborkot namor, Allah pakor kosóm abar hoóir, walláhi munafek iína, uottú uottú musolman kualai, bútore bútore kafer loi milaiya, Mog bagir loi milaiya, entú manúic der, cótkara ekzon manúic hone zinda fíri aiyé né soó añára onorár Ruáingga fuain. Yá baade Moge fukkulor hári fura háli goráiye ki hoóiyoré, eçé hoóde, Ruáingga baki asé hoóde, militeri loiyóre milaiya. Héen hoi fura fara bere, ekzonolla bóli fura fara zali de, munafek ókkole ki hoiyé, ataiyar zoriya, ataiyar maincór zoriya, óre fukkul furai diyé de. Furai doiya honó kessú gunágar noó néki? Accá, dilo, Zaibar cómot ze agub zagat zaiyóre beggúnore otometik mecin gán sári diyóre kurassó mara mari félaiye dé. Tóile iín ki? Iín hár zoriya óiye? Iínor maze tuáñra kukulin nóti, óre Saudi Arob maze dhoóñr dhoóñr zula ola hodún asé dé, híin óti, baade óre Iuropor maze koumolla hañder dé, Allar gozob kehér tuáñrar uore ók. Tuáñra honíkiye ehór úu foijjonto nogoillá, edún manúic mari félailó dé Mog bagiye, eé? Gura fuain, beçiyain, bura manúic, dut hádde fuain, iín beggín ARSA néki? Eé? Iínoré hoóde, é añárar kemor musolman ókkol, munafek iína, iínor loi zodi añára tuáñra mukabela gorídde óile, añára cóhid faiyum, cáhadot faiyum, ar iínor thíkana bura, iínoré sókti goríbolla Allaye kiliyar Kuran Córifor maze hoói diye, iínolla honó riayot nái, honó mafi nái, honó normi nái, zeçé faiyó héçe iínoré, zará zedún toziya diyóre nizor diloré cánti gorí faro, goríbolla bóliyóre entú sabit ódde noó né? Toóu acá gorídde añára onorá ainda háf mari lesor maze foran norakíyum. Híya baade arekkán noiya fítina ya cúru óiye. Goto ratiya thambur maze eçé terfal ókkolor maze oin lagai diye, nam dibe ARSAr. Híya baade ontú areggúa bóle zimmadar boniyóre héene I Bollok, I-7, Ziyong Halir mastor Ali Johar bóle, híbaré héene dóñk der, nosíyat gorér toba tilla gorí háili gorí nale táibolla. Ki toó, ARSA eçé asé, añára tuáñráre mari féliyum diya, añára eén goijjúm de, ARSA entú kemottu hótom óigiyoi bóli nobuzís. Hoódde héndilla gof, bok hoódde bái híba tui honnúa? Tui hon fítina zehénot loiyóre ham goródde? Eé? Tui zibá niki e hotá iín hoiyós goto haliya, iín añára beggúnottu maf saái ai. Buijjón né? Kiyólla hoó zadde? Uggúa zimmadar maincé endilla brek sára, endilla gair zimmadari hotá nohoó. Óine, tui fítina goríbolla bóliyóre, ARSAr namor uore mozid manúic ókkolóre eçé toziya dibolla bóliyóre, tui híyan rasta kúlodde, tui halloi milaiya, tui hallá ham goródde, yián tui kiliyar goríyóre koumoré zanai ai. Noóile tuiyó basi nofaríbi, ziín niki ehón mairdór cúru ór híinottú. Ar hás gorí añárar Ruáingga koum, tuáñra zibá zallói taallukat asó asó, kiyé ARSUr lói, kiyé Islámi Mahaz lói, kiyé ARSAr lói, kiyé oinno oinno gurúf lói asó, honó ocubida nái, tuáñra híanoré behétor mone gorór, gorór deri, beggúnor age hotá óilde ki Allah taalar hañsé hédayet mago, sída rasta mago, zorurot añáráttu, hétolla bóli añára Allattún ziyán añára nizor kamiyabi híyan magi, óine? Behétor ziyán, hók ziyán asé híyan Allattún magi, Allaye añáráre hók rasta douk. Ar zodi batel rastar maze añára así de óile, tóile añárar uore duniyat zolalot, ahérat zolalot. Misár uore misá, ki nam hoó, misá, batfarir uore batfari. Añárar zindigigín ikkát zaibogói de. Hétolla bóli hók ziyán asé híyan Allattún mago dilor sáte. Allaye hókkor hédayet douk, Allaye hókkolla bóliyóre toufik douk. Lekin endilla honó zimmadari sára eri diya goríyóre honíke honó hotá nohoibá. Kiyólla, hailla fóoru zaiyóre ammotto, eçé ARSA asé, óçe iya asé, Al Yakin asé, óçe folan asé, óçe dosan asé, hoi hoiyóre noiya maincóre abar toziya dibo. Tuáñrar ecúk hotár zoriya, eé, tuáñrar e kisímor hotár zoriya aibó de, fissán híine foijjonto hoctho faibó. Añára aijja no, 40 bosór age lóti añára toziya ókkol hín fai aiyír, dekí aiyír. Ki? Tuáñra ze niki hoiyós, aññí none Mastor Ali Zuhároré hoóidde, tui háidai toiyar ói ták, añára ARSA tor matár uore así, toré eén goijjúm, toré oón goijjúm, gom ói ai. Hín torika niki? Hín hotá hoódde hín hotá? Tuáñrar héndilla, ki nam hoó, age 35, 40 bosór age, eçé faáthir fuain asé, óçe ARSUr fuain asé, hoi hoiyóre, tabbe ókkole, militerir fuañre aái aiyóre, hodún zonfoti górottún none, saái saáiyore, zarot foicá asé, fán fán lage, mouka saái saáiyore, manúic dóri dóri loizaiyore, mairdór gorí, gañratot diyé, kudat diyé, baade none foicá gunari loiyé. Hodún zulum goijjé, ki hoóiyore? Faáthir fuain asé hoói. Tuáñra ékalla eçé ARSA asé hoóiyore, hon cóitannar demak loi hoóiyore, tuáñra none manúicoré óiya noiya toziya dibolla bóli iín rasta gorór. Hétolla bóli ze manúic óiye hoiyó, zibá mastor Ali Zuhároré dóñk diyóre aiccó ARSA boniyóre, tui waze gorí ai, tui kiliyar gorí ai, tui hallá ham goródde, hon fásad moksód loiyóre tui hotá hoódde, ar zodi nobuzí hoóidde óile tui koumottú maf saái ai, noóile tor uore yó añára farailla thiañ báñgi foriyum. héeñtte honíkare hóraf hoói nofaríbe. Allar waste beggúnore hoó zadde, honíke honó zimmadar kúalai, honíke honó mazi kúalai, honíke honó, ki nam hoó, RSO-r komandhor kúalai, honó Munna gurufór ustad kúalaiyóre, honíke honó kisimor hotá hoóiyoré nizor uore mosibot nuaníyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.